بكم في شركة إمتياز للتجارة والاستثمار المحدودة، حيث تتحقق أحلامك. نقدم لكم تشكيلة واسعة من أثاث المنزل الفاخر والمصمم بعناية فائقة ليناسب جميع الأذواق والاحتياجات. لدينا غرف نوم فاخرة وصالونات وأرائك مريحة وطاولات وكراسي طعام وأثاث غرف أطفال وديكورات منزلية وتركيبات أثاث منزلية. تذكروا أن جميع خدماتنا ومنتجاتنا متينة ومضمونة. خدمة عملاء على مدار الساعة طوال أيام الأسبوع. هل تبحثون أيضاً عن أثاث مكتبي عصري وفاخر؟ لا تبحثوا أكثر. نقدم لكم مجموعة واسعة من أثاث المكاتب المصمم ليناسب احتياجاتكم ويزيد من إنتاجيتكم. لدينا مكاتب تنفيذية فاخرة وكراسي مكتب مريحة وطاولات غرف اجتماعات وخزائن وأرفف للتخزين وديكورات مكتبية جميلة وتصاميم عصرية ومبتكرة بأسعار تنافسية. التصميم الداخلي موقعنا في طريق كولولو بالقرب من طريق أمريكان ريزيدنت وطريق سانت كيزيتو مقابل محطة بترول ترينيتي وطريق نمرة 3 بالقرب من مطعم كومراتي. للاستفسارات اتصلوا بنا على الرقم رئيس الجمهورية يوجه إدارة البنك المركزي بحل أزمة ندرة السيولة. البلاد تشارك اجتماعات الاتحاد الدولي للاتصالات. وعودة طوعية للمواطنين إلى منطقة الجبل على الحدود مع إثيوبيا. أيها السيدات والسادة، السلام عليكم. إلى تفصيلات النشرة يوافيكم بها دين لولداو. أدى القسم أمام رئيس الجمهورية يني سامويل كوستا كمحافظا للبنك المركزي جنوب السودان، ووجه الرئيس كير عقب المراسم للمحافظ الجديد بإيجاد الحلول لأزمة السيول والأوضاع الاقتصادية في البلاد. المزيد في التقرير التالي. في إطار الجهود المستمرة لتعزيز الشفافية والمساءلة في القطاع المصرفي، وجه الرئيس سلفا كير مياتيد محافظ البنك المركزي الجديد ياني سامويل كوستا لمعالجة ما وصفه بتفاقم أزمة السيولة في البلاد على الفور. وأشار فخامته إلى أن نقص السيولة الذي اتسم بما وصفه بالاختفاء المفاجئ للجنيه الجنوب السوداني من النظام المصرفي يتطلب اتخاذ إجراءات سريعة ومتسقة في جميع المؤسسات المالية. وشدد على أن استقرار القطاع المالي يجب أن يكون أولوية وطنية. My word to the governor of the bank is that you are given the authority to oversee what is being done in the field of finance. We have a problem. Comrade Bag, he should direct you to the right positions. Be very firm in your position to point out what is done wrongly or what is not done. This is what we want from you. كما أدى القسم كذلك القيادة الجديدة للهيئة الوطنية للاتصالات المسؤولة عن تعزيز وتنظيم قطاع الاتصالات في البلاد وضمان حصول المواطنين على خدمات اتصالات أفضل. That means you should always draw your strategic oversight position from the ministry, which is very important. Number two, the docket that you are responsible for the oversight, to me it's a security file, because all the threats in the international, in the regional, and even domestic arena has shifted to the digital platform, to the digital ecosystem. So it's a security file which needs careful handling, and I will request that you should start learning from some of your peers in the region. The minister is the only one who is answerable to the parliament and to the cabinet, so you draw your strategic direction from him and also treat it as a security file. ورحب وزير المالية الدكتور باك برنابا شول بتعيين كوستا، معربا عن ثقته القوية في قدرته على قيادة القطاع المالي خلال هذه الفترة المضطربة. وقال إن المحافظ الجديد يتمتع بالخبرة اللازمة لتوجيه الاقتصاد نحو التعافي. As well as the challenges that we are facing with his presence as governor, I believe the team in the financial sector will do its best to help restore trust and help Your Excellency
to provide services to your citizens in the republic. وزير الإعلام مايكل ماكوينلويت أكد على الدعوة إلى اتخاذ إجراء اقتصادي موحد، وحث البنك المركزي على التعاون الوثيق مع المؤسسات الرئيسية الأخرى للمساعدة في عكس مسار التباطؤ الاقتصادي المستمر. كما شجع أعضاء الهيئة الوطنية للاتصالات على تنفيذ مهامهم على أكمل وجه لتحسين خدمات الاتصالات في البلاد. Central Bank, with your long experience, I'm confident that you will be in a position to rescue our situation. Together with my colleague here, you will be in a position to come up with a solution to our economic problems. With you, I'm optimistic that you will deliver. For the members of chairperson, deputy, and members of the board of directors of the National Communication Authority, I say Mabruk alaikum. This is a challenging assignment because you are the oversight body of the NCA, and it is your duty to make sure that the NCA performs its functions and duties correctly, diligently, and in the correct way expected. إن القيادة الجديدة تأتي في لحظة حرجة، حيث تضع الحكومة آمالا كبيرة على الفريق الجديد لدفع الإصلاحات واستعادة ثقة الشعب وتحسين تقديم الخدمات. وفي تطور آخر، تلقى الرئيس كير تنويرا من وزير الخارجية والتعاون الدولي ماندسيمايا كومبا عقب مهمته الدبلوماسية الأخيرة إلى قطر وقينيا. I briefed His Excellency about the outcomes of my visits to the state of Qatar and the visit to the Republic of Guinea. During the meeting also, I had an opportunity to brief His Excellency the President on the status of our cooperation and relations with UNMISS, and especially on matters related to the contingency plan, and I also shared with him some important concerns related to our cooperation with UNISFA. Also presented some related proposals to the issues that I have shared with His Excellency the President. His Excellency the President shared with me some important points related to our diplomatic engagements, and he also directed me accordingly in related to the issues that I have shared with him. دعا جثمان فقيد البلاد الراحل بونا مالوال، وقال السيد أفريكانو ماندي وزير شؤون الرئاسة إن رئيس الجمهورية قد أعرب عن حزنه الكبير لفقد الجلل وسيوار جثمان الراحل بونا مالوال في مسقط راسه بمنطقة بولبان بمحلية أجاكواج بولاية واراب. Indeed, it is a very sad day, and we just want to say that on behalf of the presidency, we wish the family best wishes and our condolences to, as per the communication of His Excellency the President. And we believe that our Uncle Bona Malwal has actually lived this time. He has actually served this country to the best of his ability. So we very much appreciate that, and at the same time we are very sad that today, on this date of the 18th and the month of November in the year of 2025. قالت وزارة الصحة إنها تسعى لإبرام شراكة استراتيجية مع القطاع الخاص للاستثمار في الصحة في إطار تجويد عملية تقديم الخدمات الطبية في أرجاء البلاد. جاء ذلك خلال اجتماع وزيرة الصحة مع نائبة رئيس الجمهورية رئيسة قطاع الخدمات جوزيف لاغو بحضور الشركاء الدوليين من المنظمات الخيرية العاملة في أرجاء البلاد. وأمن الاجتماع على ضرورة العمل المشترك لتطوير الخدمات الطبية. The purpose of the meeting was to meet with a group of healthcare providers, Sendismed Healthcare Services, that is established here in Juba. They've been here for a while providing services, and they reach to Her Excellency the Vice President, exploring ways of how to expand their services to reach more people and services to be provided in a wider range within South Sudan. Of course, they are now based in Juba, and they would like to do this the right way through the Vice President, and then to come to the ministry, and then from there we will look at the opportunities or possibilities of establishing the public-private partnership. With the present developments that we have brought to South Sudan and to Uganda,
We feel that this is the time now to introduce a beautiful cooperation between Ascendis Med and the government to improve the pre-hospital and emergency hospital delivery. This is made possible through an application that we call Ascendistat, which is something that can be downloaded from any application, whether it be Google Play or Apple Store or even Samsung, and will allow for connection to a rather developed network that can bring asset and help. استقبلت رئيسة مجلس الولايات بالإنابة السيدة ميري أيان ميجوغ السفير البريطاني لدى جنوب السودان السيد ديفيد أشيلي، وذلك بمقر المجلس. وأكدت السيدة ميري أيان حرص مجلس الولايات على تعزيز العلاقات السياسية والبرلمانية مع المملكة المتحدة، وأشادت بالدور الذي ظلت تبذلها بريطانيا لدعم جنوب السودان في مختلف المجالات، حيث تناول الاجتماع عدد من القضايا والتي تتمثل في دور مجلس الولايات في مراقبة تنفيذ اتفاقية السلام. As Council of State, we requested them to continue supporting the government and the people of South Sudan so that we have the stability, we have the peace, and then also we strengthen the efforts of government in seeking that the Republic of South Sudan is a safe and is a peaceful country for all and for everyone. We reiterated our strong commitment to peace in South Sudan. As we discussed, peace and stability will enable development and the flourishing of democracy in South Sudan. We discussed about the role of the Council of States and the important role that the states have in ensuring that essential services such as health and education are provided to the people of South Sudan. We also discussed the importance of public financial management and ensuring that all the resources which come to South Sudan are used for the maximum benefit of its people. استقبل وزير الخارجية والتعاون الدولي ماندي سيمايا كومبا وفد المرأة بالأمم المتحدة والاتحاد الإفريقي بحضور وكيلة الوزارة إلى جانب وكيل وزارة النوع والرعاية الاجتماعية. وقد رحب وزير الخارجية والتعاون الدولي بالزيارة وتعهد بالعمل المشترك لتطوير قدرات المرأة في مختلف المجالات القيادية. وأعربت رئيسة الوفد عن سعادتها بالأدوار التي تقوم بها المرأة في البلاد. To give us an opportunity to meet the women leaders from the government, from the civil society, the youth, the political actors within the framework of the celebrations of the 25th anniversary of the UN Security Council Resolution 1325. And in the context of Sudan, the theme of our mission is to have homegrown solutions, women-led peace for South Sudan, and keeping hope alive. So we had a good discussion with the minister about the purpose of our mission, which aims to shine light on women's leadership and ensure that their priorities of women in this country advance our peace. أعلنت وزارة الصحة القومية عن تفشي فيروس ماربورغ الفتاك بمنطقة جينكا جنوب إثيوبيا في 14 من نوفمبر الجاري. جاء ذلك خلال خلال المؤتمر الصحفي يوم الاثنين بمباني وزارة الصحة. وأكدت الوزير عدم وجود أي حالة للإصابة مسجلة في البلاد. Cases reported in Jinka town, southern region of Ethiopia. The outbreak was officially declared on November 14, 2025. Marburg virus disease is a severe, highly infectious and often fatal
illness. It is spread through direct contact with the blood, body fluid, or tissues of infected persons. The Ministry of Health reassures the public that no confirmed cases have been reported in South Sudan. The government, together with WHO and all health partners, preparedness and readiness measures to prevent any importation and spread of the virus. Citizens are encouraged and promptly report any suspected symptoms to the nearest health facility or through the toll-free hotline 6666. The Public Health Emergency Operations Center has been activated and in alert mode to strengthen surveillance, screening, risk assessment, and identification of priority areas. انضم نائب وزير الإعلام والاتصالات والخدمات البريدية ديفيد ياوياوا إلى منظمي الاتصالات وصانعي السياسات في أذربيجان لمناقشة تطوير الاتصالات في جميع أنحاء العالم. ويرافق نائب وزير الإعلام مدير العام لسلطة الاتصالات القومية ومدير الإداري لسلطة الإعلام بجانب منظمات المجتمع المدني والأمين العام لصندوق الخدمة الشاملة. هذا وسيركز المؤتمر الذي يستمر لمدة 12 يوما بشكل أساسي على ربط المناطق غير متصلة بخدمات الاتصالات. It is our pleasure to represent our country. So this conference will last us for almost 2 weeks. Then we will be through, and we will be able to get a lot of new information that we will apply back at home in terms of maybe infrastructural policies, how digitally we can also connect our country, and how we can engage in that policy of development. We really look forward to go back home positively with the new innovation of the digital idea. بدأت الأودة الطوائية للعائدين من إدارية البيبور الكبرى الذين كانوا قد لجأوا لدولة إثيوبيا بحثا عن الأمان بسبب الصراع في العامي 2013 و16. وشرعت حكومة الإدارية بنشر أجهزة أمنية وقوات نظامية لتوفير الحماية الكاملة حتى يتمكن هؤلاء العائدون في بناء حياة جديدة بفضل السلام والاستقرار. وقد قام مساعد قوات دفاع شعب جنوب السودان للعمليات الفريق كونتاو بزيارة تفقدية للمنطقة للوقوف على مجمل الأوضاع. نظمت وزارة بناء السلام بالتضامن مع الأحزاب السياسية والاتحاد الإفريقي حوار للأحزاب السياسية بيوبا، ويركز الحوار على دور الأحزاب السياسية في تنفيذ اتفاقية السلام. المزيد في التقرير التالي. يركز الحوار السياسي على تعزيز الوفاق الوطني وتضافر الجهود للمضي قدما بالبلاد. ولدى مخاطبته فاتحة أعمال الحوار السياسي ناشد ستيفن باركوال وزير بناء السلام أعضاء الأحزاب السياسية بتعزيز روح الحوار والعمل معا من أجل تنمية البلاد. We must intensify dialogues because we have been a fighting nation. We have been fighting more than we talked. And peace cannot be built in silence. It cannot also be built in a talk fight, which I call in my book war talks. We must learn how to talk with each other, not at each other, if that English is correct. When you talk at me, you are not talking with me. There must be a political culture of dialogues, not monologues, as we know it. وقالت دكتورة لونا جيمس إيليا نائب رئيس مجلس الأحزاب السياسية إن المنبر يهدف إلى تقوية وتعزيز السلام والوحدة والاستقرار السياسي في جنوب السودان. Why this dialogue matters? The high-level dialogue political parties, the high-level political party dialogue is critical national mechanism for strengthening peace, political stability, and democratic transition in South Sudan.
وشدد البروفيسور أبيدينغو أكوك كوشوال رئيس المفوضية القومية للانتخابات على أهمية تنفيذ اتفاق السلام كطريق للوصول إلى سلام دائم وانتخابات شفافة ونزيهة في البلاد. Southern Sudan, we need culture of peace as citizens, as political parties. What does it mean? Culture of peace is a set of ideas, values, behaviors, attitudes. We reject violence and they encourage dialogue. ودعا دكتور بروفيسور أدو ممثل الاتحاد الإفريقي الأحزاب السياسية بوضع الأولوية للمصالح القومية والالتزام بالتعايش السلمي. Honorable Minister, ladies and gentlemen, South Sudan is at a critical stage in its peace-building process, where all citizens in this polity must consider themselves as one and not allow ethnic, social or political differences or even other influences, be it internal or external, to divide them. شارك في الحوار السياسي ممثلي مختلف الأحزاب السياسية لتبادل الآراء والأفكار وبناء الثقة. قدمت مؤسسة الدود سلفكير مواد إيقاظية للنازحين بمقيم من أنيار بشمال العاصمة جوبا بمحلية لوري في إطار جهود المؤسسة في تقديم الخدمات الإنسانية للمحتاجين. ومن المتوقع أن تقوم المؤسسة أيضا بتقديم حزمة خيرية أخرى لمقيم قرم قرب مدينة جوبا في الأيام القادمة. بهذا المشاهدين الكرام وصلنا وإياكم لنهاية النشرة. تقبلوا تحياتي دين الوالدة مع تحايا فريق العمل. إلى اللقاء.